Deputada bankada UDT FM, Isabel Ximenes, lamenta ho pesoál saúde Hospital Nasionál Guido Valadares ne'ebé deskonfia halo diskriminasaun ba ema ho defisiénsia. Deputada Isabel Ximenes hato'o lamentasaun ne'e durante plenária sesaun portugés iha tersa loron 2 fulan ne'e. Lamentasaun ne'e bazeia ba keixa husi ema ho defisiénsia balun ne'ebé sai vítima ba diskriminasaun refere iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Tanba ne'e husu parte Ministériu Saúde atu hola medidas ruma hodi prevene diskriminasaun hasoru kualkér sidadaun, liuliu ema ho defisiénsia ne'ebé iha direitu atu asesu ba saúde. Lo que na altura reclamaram, exemplo dos deficientes, houve um caso de uma mãe grávida cega, ela foi ao hospital e foi atendida de uma maneira má, a dizer que nusá mak matan aat, ó tenke isin-rua tan. Foi assim atendida. Eu acho que essa maneira é muito, não é bem, não é certa de fazer de um pessoal de parteira ou doutora ou médico aos nossos pacientes. Ministru Reforma Lejizlativa Asuntu Parlamentares, Fidelis Magalhães, konsidera informasaun ne'e sériu tebes, tanba ne'e nia parte sei aprezenta iha reuniaun Konsellu Ministru atu nune'e bele toma atensaun urjente. Governu rejista ho atensaun i sei informa ba iha Konsellu de Ministrus, tanba tratamentu diskriminativu sira-ne'e labele iha fatin iha ita-nia sosiedade. Agora ne'e tinan 2019. Regulamentus, tratamentus barbáriku ke la iha, la hatudu de forma sivilizada, ita fó tratamentu ne'ebé dignu ba ita-nia sidadaun, la merese fatin iha sosiedade ba país demokrátiku ida hanesan ita-nian. Hodi ida-ne'e, governu sei, parte MERLAP sei informa ba iha Konsellu de Ministrus atu halo chamada de atensaun i atu atua kedan, atu Ministériu Saúde buka hatene tuir i atua kedan para tratamentu diskriminativu sira-ne'e la iha fatin iha ita-nia sosiedade. Antes ne'e, Koordenadór Advokasia no Inkluzaun Sosiál Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, Cesário da Silva, husu Estadu tenke tau matan ba kazu sira-ne'e liga ho diskriminasaun hasoru ema ho defisiénsia. Nia husu tanba dala barak asuntu ne'e ignora tiha hodi rezulta ema ho defisiénsia iha Timor-Leste maioria la asesu ba edukasaun, saúde, informasaun, empregu no justisa. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN.